Allah, fummikká sailé Allah, ó Allah, Arkanor kúcbu aiyé bam bam lage Allah. Ó Allah, Arkanottú uggúa notún manúic ailé, Arkanottú Arkanor kúcbu aiyé bam bam lage Allah. Ó Allah, 8 bosór ór Allah, baf dadar kobor ziyarot gorí no farir. Hoto baf ókkole dhaker ó fut, hoto maa ókkole dhaker ó fut, hoto ustad ókkole dhaker ó cagirid. Allah, hoto somazor murubbi ókkole dhaker. Allah, cukkurbar ailé juma fori, Allah, koboror sairó uttú ziyarot goraitam. Allah, Idor din ailé hañsahasi gorí gorí, sukor faní felai felai koboror hañsa hañsa ziyarot goraitam. Ó Allah, tui Allah, añárar zedún baf dada duniyaittú giyói, ó Allah, tui añárare ekká koborgán ziyarot gorí faribár toufik de Allah. Ó Allah, añárar murudor fattá nai, doriya sorot morer. Ó Allah, murat morer, ferat morer. Ó Allah, fanit dhufileyó Ruáingga morer, oinot turileyó Ruáingga morer. Ó Allah, koros soyat di mailleyó Ruáingga morer, eksiden óileyó Ruáingga morer. Fura duniyair mazé añára Allah añçor lati gañçor kil. Ó Allah, tui razare foir banai faros, foirore raza banai faros. Ó Allah, decóittare bidecóitta, bidecóittare decóitta. Ó Allah, razare tui pablikor áta hora marai faros. Ó Allah, pablikore gondhar bútore raza banai faros. Ó Allah, tottú tagot beggún asé, beggún asé. Ó Allah, añárar cót cót bosóror Arkanor tháiron sa. Ó Allah, aijja añárare risik kathar de ai kapparar girós banai felaiyé. Ó Allah, Arkanor mazé bol no accíl, añárar pawar no accíl. Ó Allah, añárare ailla bebohar gorówan goitté goitté akérottú zobin hári loiyé de, Mog zalem ól, sorkar zalem ól. Ó Allah, tui zalem ólore ar hotodin bol dibi, ar hotodin pawar dibi? Ó Allah, Mog zalem óle mosoitor mehrabot bozzuta loile uredde Allah. Ó Allah, añára na kusuri goijjí, duc goijjí Allah. Ó Allah, añárar mosoite to duc no gore, Kurane duc no gore. اللهم آمين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. يا أول الأولين، يا آخر الآخرين، يا ذا القوة المتين، يا راحم المساكين. Ya Allah, añára hodún gunagar ól, bodkar ól, ziyakar muhajer ól. Ó Allah, mosjidor mazé mosjid tulla badde ulama ól, duwa gua somazor murubbi ól, tor dorbaror mazé mui beggúnottún aró gunagar, beggúnottún aró gunagar. Ó Allah, more mottú moloi hoilé corom lage Allah. Ó Allah, toóu maincé moloi hoi, moloi bóli thári Allah dawot de. Mojlisor mazé dhene bane mottún aró Allah nahal honikka nái Allah. Allah, mui nahale kessú Kuranor hotá zanom de entú háziri di. Allah, tor dorbaror mazé touba goromor, huar mazé honó búl óile tui maf gorí de Allah. Ó Allah, sóiyi hoiyí din mutabek hoiya fúnaiya beggúnore amol goríbar toufik de Allah. Ó Allah, hedayotor malik honnúa de yíanor taaruf. E Kuranor telawote maincóre laf goré de yíanor kessú hotá. Ó Allah, beiman loi dustidari ducmoni inor kessú hotá. Diyan dinnan hotá hoilum de inor mazé honó búl óile tui maf gorí de Allah. اے خدائے میرے ستار العیوب، میرے مولا میرے غفار الذنوب۔ میں بدی میں اب ہوں اپنی مثال، بد عمل بد نفس بد خو بد خصال۔ سخت طغیانی پہ بحر ذنوب، لے خبر کشتی میرے جائے نہ ڈوب۔ ہر طرف سے ہو کے غمخوار و تباہ، آ پڑے اب تیرے در پر یا الٰہ۔ سخت طغیانی پہ بحر ذنوب، لے خبر کشتی میرے جائے نہ ڈوب۔ Ó Allah, añára beggúne tor dorbaror mazé nici raitot faik foccú bahát gúm giyé, goru muc maijjat gúm giyé. Ó Allah, duniyair honikkar kút adalot kúla nai de nici raitot. Tor adalotor kútto bon nai, tor ofisto bon nai. Tor dorbaror mazé añára zedune toubar niyote te dilor sáñte hát tuillí. Ó Allah, tui añárar zani goijjí, no zani goijjí, andárot goijjí, forot goijjí. Ó Allah, háte goijjí, thenge goijjí, soge goijjí, hane goijjí. Ó Allah, zani goijjí, no zani goijjí, coitanor duhát bazi goijjí, monor fezat bazi goijjí. Ó Allah, somosto guná taloi tor dorbarot touba gorir Allah. Ó Allah, tui añárar toubare tui toubaye nosuha banai kobul gorí lo Allah. Ó Allah, mui gunagar, bettún aró beggúnottú aró gunagar. Ó Allah, dhene bane sóiyi Islamor hádem ól asé, ulamaye keram ól asé. Ó Allah, tor rahmotor firista fak bicai de de tullab ól asé. Allah, Kuranor háfez ól asé, gura gura masum ól asé. Ó Allah, juwan bura zedune hát tuillí, fordat táki fúnedde, fordanocin maa de boinain ól asé. Ó Allah, tui añára beggúnor zibonor guná tare tui maf gorí de Allah. Ó Allah, ó Allah, tui naraz óiye de añára buzí faijjí Moula. Ó Allah, tui naraz óiye de Allah, aziya dec furai hári felai, hárai felai de. Ó Allah, thengor tolor meçi hárai felai de, Arkanor bafdadar kobor hárai felai de. Ó Allah, fummikká sailé Allah, ó Allah, Arkanor húcbu aiyé fam fam lage Allah. Ó Allah, Arkanottú uggúa notún manúic ailé, Arkanottú Arkanor húcbu aiyé fam fam lage Allah. Ó Allah, 8 bosór ór Allah, bafdadar kobor ziyarot gorí no farir. Hoto baf óle dhaker ó fut, hoto maa óle dhaker ó fut, hoto ustad óle dhaker ó cagirid. Allah, hoto somazor murubbi óle dhaker. Allah, cukkurbar ailé juma fori, Allah, koboror sairó uttú ziyarot goraitam. Allah, Idor din ailé hañsahañsi gorí gorí, Sukor faní felai felai koboror hañsá hañsá ziyarot goraitam. Ó Allah, tui Allah, añárar zedún bafdada duniyaittú giyói, ó Allah, tui añárar ekká koborgán ziyarot gorí faribár toufik de Allah. Ó Allah, añárar murudor fattá nái, doriya sorot morer. Ó Allah, murat morer, ferat morer. Ó Allah, fanit dhufileyó Ruáingga morer, oinot turileyó Ruáingga morer. Ó Allah, koros soiyat di mailleyó Ruáingga morer, eksiden óileyó Ruáingga morer. Fura duniyair mazé añárar añçor lati gañçor kil. Ó Allah, tui razare foir banai faros, foirore raza banai faros. Ó Allah, decóittare bidecóitta, bidecóittare decóitta. Ó Allah, razare tui pablikor áta hora marai faros. Ó Allah, pablikore gondhar bútore raza banai faros. Ó Allah, tottú tagot beggún asé, beggún asé. Ó Allah, añárar cót cót bosóror Arkanor tháir onsa. Ó Allah, aijja añárare risik kathar de, aiyí kapparar girós banai felaiyé. Ó Allah, Arkanor mazé bol no accíl, añárar pawar no accíl. Ó Allah, añárare ailla bebohár goré fán goitté goitté ahérottú zobin hári loiyé de, Mog zalem ól, sorkar zalem ól. Ó Allah, tui zalem ólore ar hotodin bol dibi, ar hotodin pawar dibi? Ó Allah, Mog zalem óle mosóitor mehrabot bozzuta loile uñredde Allah. Ó Allah, añára na kusuri goijjí, duc goijjí Allah. Ó Allah, añárar mosóite to duc no goré, Kurane duc no goré. Ó Allah, mosóitor mazé bozzuta loi uñredde beiman ól. E beiman ólore tui dóngco adde hálak gorí de Allah. Ó Allah, añárar Arkanor zobinot zedún mujahidin ól asé, eklasor sáñte ham goredde, itarare pawarful banai de Allah. Allah, beiman ólore tui zaga zaga cekosto de Allah. Ó Allah, zalem Mog bagi ól bidecóttu ai aiyóre Allah, añárar zobin bák gorí feler, añárar sombot ól bák gorí feler. Ó Allah, añárar maa boinaindóre beçiyain bebohár goré fán bebohár gorér. Ó Allah, 300-400 zon do bóle cúndor cúndor Ruáingar boinain ól e Mog bagiye gáñthir mazé bebohár gorédde Allah. Ó Allah, tui kiyamotor maçor mazé sual goillé Allah, ó Allah, añára e boinaindór juab keéngorí diyum de Allah? Añárar ekká imani gairot taza gorí de Allah. Ó Allah, Arkanor zobinor mazé, ó Allah, zedún añárar báiyain ól cóhid ói giyói, ó Allah, nakkor nakkor cóhid gorí felaiyé de. Añárar koumor dhoóñr dhoóñr lidar ól, ukada sekretari ól, ó Allah, Moge maijjé, zalem óle maijjé. Ar kessú musolman óle Mog zalem ólor dalal boniyóre añárar koumor lidar maijjé. Ó Allah, zedún añárar lidar ól duniyaittú giyói, itarar koboror mazé tui cánti adde rahat foóñsai de Allah. Ó Allah, tulatulittú aijjó, furmalottú tulatulir murda aiyér fán fán lage. Lokkó lokkó maa ókkol, lokkó lokkó boinain ókkol. Ó Allah, hailla furu fañs ogosot e Mog bagiye keéngorí Allah doriya sorot, ó Allah, zedún durun hamla gorí gura gura fuain ól. Ó Allah, ze fuainde guná no sine, suab no sine, ducmon adde dusto no sine, fanit dhufibo ne, moinot furibo ne no sine, gura gura masum ólore doriyar mazé mora Bangladecor sore sore ói giyói de Allah. E gura masum ólor cahádotor betor bodola de Allah. gudam barar mazé cót cót manúic maijjé de hínor bodola de Allah. Ó Allah, Hoiyasuri Busidongot 500 zon manúic mariyóre Mog zalem ókkole Allah. Ó Allah, engorí haddhir thal luwai feli no fare de. Aijja beiman ókkolor muntu, duniyar muntu. Ó Allah, aigiyóre añárar musolman ókkolore ostoro dóri dóri misá hañsá hotá hoóbar de zalem ókkolor bibinno bura pelain ókkolore tui Allah hoçai de Allah. Ó Allah, Arkanor lak lak Kuran ókkolore beiman ókkole oindora di fura diye, bozzu tale uri bejjeti goijjé Allah. Allah, e Kuranor tui behétor bodola de Allah. Allah, mosjid fura diye de, modorosa fura diye de, hefzahana fura diye de, inor bodola loibolla añárare toufik de Allah. Ó Allah, koumore ek óibolla toufik de Allah. Allah, añárare ekka imani gairot de jozba foida gorí de Allah. Añára zedún e hát tuillí, Allah, mosjidot tái, górot tái, duanot tái, maa boinain óite zedún e hát tuillí, Allah, añárar baf maa ólor guná tare tui maf gorí de Allah. Allah, añára mori giyói de baf maa ólor guná ta tui maf gorí de Allah. Ó Allah, tui añárar mori giyói de maa ólor koboror mazé guná ta tui maf gorí de Allah. Maa asé de tará, ó maa, baf asé de tará baf hoilé, baf nái de taráttu hoilla fari zagói. Ó baf, tore to háyat táite kodor no gorí baf. Allah, añárar muruda baf ólor koboror mazé cánti foóñsai do Allah. Allah, añárar maa ólor koboror mazé cánti foóñsai do Allah. Dada dadir koboror mazé cánti foóñsai do Allah. Nana de nanir koborot cánti foóñsai do Allah. Ó Allah, hóor hórir koboror mazé cánti foóñsai do Allah. Bái borador isto kutum, megna gusti, attiyo sozon, aijja baijja, fuaijja aijja, dusta babol, babor gusti, maar gusti, báiyor gusti, sasar gusti, talor gusti, aijja baijja beggúnor guná ta maf gorí do Allah. Ó Allah, tui añárar muhabbotor ustad ólor guná ta maf gorí do Allah. Ó Allah, muhabbotor ustad ól, ó Allah, moktobottú dóri ainníl de Molana Soid Ahmod sáb. Arkanor nemere mazé zulum gorí gorí maijjíl de añárar Molana Soid Ahmod sáb. Ó Allah, íbar tui honó bec kom táile maf gorí do Allah. Waz goittó loi zaito fise fise aijja waz goríbar toufik óiye de. Ó Allah, e ustad ólor guná tare tui maf gorí do Allah. Molana Akbor Hosen sábor guná ta tui maf gorí do Allah. Ó Allah, añárar ustad Molana Muhammod Ali sábor guná ta maf gorí do Allah. Ó Allah, Mongnomar muhaddis sáb, Mingizir pir sáb, Lala Tombazaror Borami sáb. Ó Allah, añárar zedún uttore doine muhaddis ól giyói. Ó Allah, añárar Dudaingor Molana Abdullah sáb óite loi, ó Allah, moktobot foijjílam de ustad ól óite doura foijjonto, iskulor mazé foijjílam de mastor ól, Ingirazi foijjílam de añárar Molana mastor Abu Toiyob sáb. Ó Allah, Bormis foijjílam de añárar mastor Kalami Abu Muslim sáb. Ó Allah, añárar somosto asateza ólor guná ta tui maf gorí do Allah. Ó Allah, Buhári forail de muhaddis sáb añárar Mufti Jamal sáb. Ó Allah, Muslim foijjílam de Molana Rofik sáb. Buhári awal foijjílam de muhaddis sáb Molana Atik sáb. Ó Allah, Haillafur mori giyé de añárar sodor sáb Miyajamfurur. Allah, Haillafur mori giyé de añárar beggúnor holizar tukura. Ó Ó Allah, añárar Molana Jahangir sáb, ó Allah, aró zedún ustad ólor nam buli giyói, duniyaittú giyói. Ó Allah, añárar muhabbotor ustad ólor koboror mazé cánti foóñsai do Allah. Ó Allah, duniyait asé de ustad ólor háyatot borkot do Allah. Ó Allah, añárar asé de ustad ólor háyatot borkot do Allah. Uggwá huruf forail de ustad ibar háyatot borkot do Allah. Ó Allah, tui añárar biyaraimma ólore céfa gorí do Allah. Ó Allah, tui añárar ziyólhánor koidi ólore rahi gorí do Allah. Bidecót zadde musafer ólore monzilot foóñsai do Allah. Ó Allah, dec bidecót giyói Ruáingga koum ól Saudi Arob, Malaysia, Dubai, Yurufot, Amerikat, Kanadat, Japanot, ó Allah, Singapur, Indonesia, ze ze decór mazé Ruáingga koum ól asé, ín beggúnoré tor háibo Allah, guná ata maf adde sáf gorí do Allah, tarár bebsa banijjot borkot do Allah. Ó Allah, añára hát tuillí de añára beggúnor zorurot ólore tor háibottú fura gorí do Allah. Ó Allah, hás gorí biyaraimma ólore céfa gorí do Allah. Biya cádir ofuzot óiyoré biya di no faredde zedún maa boinain ól kemor mazé zoutukor dara biya di no farer, endilla maa adde boinaindóre biya cádir rasta asan gorí do Allah. Ó Allah, biya cádir ofuzot ói tarare ekka zur milai do Allah. Ó Allah, gór gór biyaraimma biyaraimma ólore céfa gorí do Allah. Ó Allah, mui uggwá biyaraimma manúic Allah. Hotúnor mazé hoikkóm tui zanos, tui zanos. Ó Allah, mui beci gunágar, beci bodkar, beci boro mujerem. Ó Allah, ekkán dinor hédmot modorosar zimmadari goromodde Allah, mui zimmadari layek no. Ó Allah, e modorosalla beca beci zulum háiyum Allah, tui deikkós. E zibonor mazé honó amol zodi tui kobul goijjós de óile yíanoré usila banai mui gunágaror guná tare tui maf gorí de Allah. Ó Allah, zedúne zulum goijjé tarare tui buzíballa toufik de Allah. Ó Allah, tarare Allah tui hedayot de Allah. Ó Allah, zubane zulum goijjé Allah, bibinno zagat sorkar loi zulum goijjé. Ó Allah, nizor Allah gar uore hamla gorí zulum goijjé. Ó Allah, ín beggúnoré Allah tui dilor sáte maf di. Ó Allah, tarare tui maf gorí donnan munaseb buzíle tui yó maf gorí de Allah. Ó Allah, tarare buzíbar asé de óile tui buzíbar toufik de Allah. Ó Allah, duniyair mazé en honó zaga no raké Allah, ar bonnai no goré de. Decót goijjé, bidecót goijjé Allah. Mui uggwá beci Allah komzur nahal. Allah, zaga yíanot mottún ar uggwá behétor ahal manúic tui toiyar gorí de Allah. Ó Allah, tui modorosar zoruriyat ólore tor gáibottú fura gorí de Allah. Hás gorí Allah, añárar zedún biyaraimma ól asé, eçé bútore hás gorí ziba, e bolokor zedún biyaraimma ól, dhene bane C9, C12, 8, 7, C bolok, gura kemp 11-or biyaraimma ólore céfa gorí de Allah. Ó Allah, hás gorí zedún murubbi ól biyaram loi duk far beggúnoré céfa gorí de Allah. Ya Allah, añár Soiyodul Bocóror bafor biyaramoré céfa gorí de Allah. Goto juma zen fori faijjé, fañs ottó nomaz foribálla toufik de Allah. Ó Allah, yían mazé uggwá sultan murubbi asé, íbar háyatot borkot de Allah. Ya Allah, añárar Aizul Hok murubbir háyatot borkot de Allah. Ya Allah, aró zedún murubbi ól nam no aiyér, beggúnor háyatot borkot de Allah. Ya Allah, añár Soiyodul Bocóror mazé zedún biyaraimma ól asé, céfa gorí de Allah. Ya Allah, hás gorí ze modorosar beci boro muhsen hoggwá manúic, bolok thiya goré de eçé bútore nizor jan di mal di. Ya Allah, bolokor mazi báiyain óite hás gorí, ya Allah, añárar modorosar komitir mazé táiliyo no táiliyo, ya Allah, hás gorí Háji Masori mui, ya Allah. Ya Allah, hás gorí mosóit anot. Ó Allah, ho lak thiañr modot goijjé tui deikkós, tui zanos. Eçé bútore sobsaite beggúnottú aró behétor modot mosídor mazé thails gorai aijja kúci gorí muhabbotor sáñte Allar nomaz dua fori farir. Ó Allah, íba óite zedúne uggúa uggúa thiañ diyé, kemottu tái, decóttu tái, bidecóttu tái, Saudi Arobottu, Malaysiattu, zedún zagattú help goijjé, musaada goijjé, beggúnor behétor bodola de Allah. Ya Allah, tarár emdadoré usila banai, ya Allah, añárar mosóit adde modorosar zorurot ólore fura gorí de Allah. Modorosar muhibbin aró baçái de Allah. Ó Allah, modorosar atrafot asé de beggúnor guná maf gorí de Allah. Hás gorí, e Allah, añárar zibá aziya waz mahfil kayem goijjé, ó Allah, bidecóttu tái, Ostreliyattú táiyore añár muhabbotor bái Iliyas bái, ó Allah, bicí kúla dilor sáñte bosór bosór waz mahfil kayem gorí. Saito bóli Allah, nas ganor mojlis kayem gorai faitto. Ó Allah, bidecóttu táiyore añára mozlum ólor át dinor mahfilor waz fora kayem gorí. Íbaye zedún moksod loi gorér beggúnor mokasede hásanare fura gorí de Allah. E Allah, tarár moksod ólore fura gorí de Allah. Iliyas báiyor ahali óite hóor horí baf ma bái berador, isto kutum zedún duniyaittú giyói, tará beggúnor koboror mazé cánti foóñsai de Allah. Ya Allah, ítarare din mutabek solibálla toufik de Allah. Duniyait asé de bou zamai, egena gucthí, baf ma bái berador, isto kutum, ya Allah, hóor gucthí, boro gucthí, dadar gucthí, sasar gucthí, jaçar gucthí, íbar egena gucthí decót bidecót, ya Allah, kemot bolokot zeçé zeçé asé beggúnor guná tui maf gorí de Allah. Ya Allah, Iliyas bái tarár afosor mazé doya muhabbot baçái de Allah. Ítarar miya bibi beggúnore Allah din mutabek solibálla toufik de Allah. Ó Allah, fañs wokto nomazi banai de Allah. Beforda tákile forda mutabek solibar toufik de Allah. Ítarar bebsa banijjot borkot de Allah. Añár bái Iliyasore hár musibot ólottú rofat de, dofa gorí de Allah. Ya Allah, íbar asmani zomini fozai zedún athaiya musibot ól asé, ínottú dure gorí de Allah. Ya Allah, añár bái Iliyasore e mosjidor ekkán rikuwes goijjé Allah, mosjidor rikuwesore furon goríballa tui kobul gorí lo Allah. Mosjidor mazé zor foredde ze sual goillám, sual iyanore kobul goríyore nizor Allah hamanittú goríbar toufik de Allah. Ó Allah, Iliyas báiyor zedún Allah ziyar moksod kúli boyan no goré, íbar Allah dilor monor zedún arzu adde acá ól asé, ínore furon gorí do Allah. Zedúne hát tuillí, ya Allah, añára beggúnore, ya Allah, facindar banai, Iliyas bái óite górwalare Allah, suwani adde zimmadar banai, mahafilore Allah, jahaz banai jonnot foijjonto zaibar toufik de Allah. Ó Allah, ahérittu Allah, e decor sorkar óite, zonogon óite, gerami baf báiyain ól zedúne añárare zaga diyé, ó Allah, ítarare tui behétor bodola de Allah. E decore Allah, tor kudurotir fokkóttu hefazot formaiyó Allah. Ó Allah, gerami báiyaindóre din mutabek solibálla toufik de Allah. Fañs wokto nomazi banai de Allah. Din mutabek soloiya banai de Allah. وصلى الله تعالى على خير خلقه أجمعين. آمين، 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 برحمتك يا أرحم الراحمين.